Welcome to Borok Paramedical Institution and Technology. With the state-of-art facilities, we are here to improve the quality of paramedic education in this state. With courses like BSc MLT, BSc RIT, BPT, ANM Nursing, BBA Hospital Management, and BSc Optometry. Our institute is affiliated to Tripura University, a central university. We have experienced faculties, well-equipped labs, and brilliant infrastructure, along with hostel facilities and placement assistance. We promise to build the best paramedic career of our students. Borok Paramedical Institution welcomes you to shape your career with us. Borok Paramedical Institution and Technology, Khumlung. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna. Chwng tabukno boni mwsamung yagulo chwng. Norokno yango bwskango phaina bagwi nokno koyo. Achaimani sal palaina bagwi oro joto leaders kotor kotor rok tei youth ni sikla rok, o elakani joto phainai takhuk bukhuk, ang puila swkang ani chobani chibai yapharo. Tini hingkai phung aiwi 7:30, 7:45 o wngkha o thangkha simalwngo. Rajani simalwng jaga thiti kwrwi ha koboljak, abono miya sapung simi swnamlai simalwng thiti khlai chwng khum boknai thangkha. Ang bo thango, 10 minute chwng aro kok sai tong sai kai MP phai sok paikha. Chini MP Tripura phaiwi bo sao phai nwng bo hinwi. Aro ma bwchalaikha. Bwchalaikhai bo khum mala rikha. Ribai pore hinkhai ano bo buphang kaisa kaidi hinwi buphang kaisa rikha. Buphang soi satta tubu kainani bagwi. Hinkhai rajani a simalwngni char kuna hakor khurjak aro joto buphang kailaikha. Ang bo phangsa ma kaikha. Takhurok je Tripura rajyo o kwrwng kwrwng bodol rok choba bo khaikha, rajniti bo khaikha. 1967 o Upojati Jubo Somiti achaiwi party khaikha. Jokhon 1990 sono chwng Government of India bai seat baklainai thangwi kiphil phaiphuru Da Sama, ngo Da Roti, Nogendra Jamatia, jotto leaders bai ekhi logi phirok. Phirokai ang bongno saka, chwng to choba khai phainai borok. Tabuk Kolkata o ongkhormani khai Netaji Subhash Chandra Bosuni airport o ongkhoro hino. Ayang thang ongkhor phurkai Indira Gandhi ni ingo o ongkhoro hino. Hinkhe chini Tripura o le samni bumung no bo Da Sama hin saka ta. Chwng tongmo chwngo rajani bumung o wngthun. Kintu rajani bumungwi wngthun hinwi prai 45 bosor rajniti khaiman pore bo wngya. Taklai je thangwi oroni pai thangba simalwngni pai thangkha, ano saka nwng mas ma thangnai airport o, hwnkhe ma thangkua. Airport o naising tongkha, Airport Director Authority sabo himba Shekhar Debbarma o wngkoni, tam hinai Telemura ganani borok. Aro naiba bono ang saka, chini rajani bumungwi jedino murti thangnai 9 tarik February 2019 sono bini murtini tolao swijak. Murti naisi naimani borok tini birthday borokno janokha 4 din swkang. Government of Tripura notification rikha 4 din swkang. Tini birthday o kisa a murti no phano kaham khai suri toni khai ba kaham khai huri kha khai hamkha oni taklai wngliya khali khai chwng je khe bail khainai hini borok sok. Takhurok obo ekta Tripura rajyoni itihas, rajani thwimani salno, thangmani salno, bo achaimani salno ma palaimani. Bo 1908 August achaio bo. Maharaj thwimani sal hingkai tini a thwimani sal bai achaimani sal palaiwi tini 112 bosor kakha. Ei 112 bosorni bisingo chwng taklai se Government of Tripura notification rijago airport bini mungwi wngwi bono chwng bini achaimani sal palainani tini sujuk. O sujugo chini bororok tam hingka saidama Ramchandra Ghat o achaimani sal se ma palaiya phu. O swkango Sanjit Debbarmano bazar kwnwi kwcharo pal pal bulaiwi bukhukrok roboni bui khika. Masma palaiya norok, sorkar se palainai Poddobil bungo block o. Tei kunu party ma palaiya. Hingkhe borokni bohok bisingo tam giyan wngkha sinda kainaini. Ang saka ma palainai. Bo borok kasu ma palainai ang saka. Miya thangwi kok rikha. Tini khai ang saka 100 jon borok kuthum di. 100 jono bunani hingkhe khorok bwswk ma nangnai. 300 jon nangnai saka. Bahai khe tini 450 borok wngkha, misti 450 packet paimani joto bagwi rikha bwle ang. Kintu mai charinai man chari maliya. Takhuk. Oboni bagwi chini Maharaj Pradyot Kishore sisai phaiwi buchuni poriborte buchu ja khailangmani, buchu khaiya emon jinis diya. Bini onek kisu uddog wngmani karonino Tiprasarok tago hao tongmano. Tamo khlaiwi reservation khai kalangmani bai. Bo khai kalangya khai nwng to tongkhamu, kwmai thwkhe kamu. Borok se kwma kamu. O se kwmai mai ani karonino. Chini Maharaj no 77 da 76 o election no bacharikha. Maharaj no MP o. MP no bwchawi Kirit Bikram Kishore Manikya Debbarma no. Angko Congress o vote bwchariwi. Bono kobolwi toni rikha Congress rok. Bo tei jatino naimaliya, jonogon naimaliya. Tabuk ei Maharaj Pradyot Kishore Debbarman bo naiya, ani jati se kotor, ani Tripura rajyoni borok munisu bo se kotor, ang kuno naiya. O uddog namani bai tini Tripura rajyo twlwk twlwk sikla bodol rok pura sisai phaikha. Tamni karone Maharaj Pradyot Kishore Debbarman thangnai Lok Sabha nirbachono 2% tongmani Congress 2%. Tiprasa muya chanai rok ei rajani uddog nawi, rajani khorang khnawi, raja je haro jonogonno naimani bai bwswk 36% Congress rokno tisai ri. Aboni pore bono rajnitik kok saya phano ma saka. Bono Congress rok naising maliya, Tiprasa je khai phano Tiprasa rok no bo naio, Tiprasa no muchungo, joto kichu khaina muchungo. Bono obono protection rinani bagwi bono aroni hoite baidhyo wngwi bono pressure rikha, pressure rimani por baidhyo wngwi bo aswk post kotorno yakar government o. Congress rokni Sonia Gandhi song aswk kotor kotor bo relation tongmani, Rahul Gandhi bai relation tongmani, hai phano bo o hano naio, o hano sikla rok mwthang toninai, mwthang phirok tumnai, o hao sikla rok bono songothon mojbut khainai. Bo o jinis khai chini raja Maharaj Pradyot tabuk mutamuti bini bwkhao idea wngkha. O idea ni karonwi Tini Tripura rajyoni jara sikla, sikkito somaj, kormochari somaj, chhatro somaj, chakri chakriya, chwng je khai phano obono chwng o rajano chwng support khai thanai. Aboni karone chwng tini oro o tini chwng ma palaio. O palaimani kom kok ya kintu. Chwng Rabindranath Thakur palaio bini jonmodin. Aro kono permission nana nana. Ang police o miya khuti domki rikha bwle khoyo. Rabindranath Thakur ni jonmodin palai laio nogo, aboni kono permission naba, ba Chomoni o palaimani permission naba, nwngno ang ta hinani mare hadogo, bini palaina thani ang nono permission nanai ba, ang to nogo se khai bwle, ang to sohoro thang khaiya bwle, ha? Ang amtwi hin saino borok saka, tini khe bahai khai sala, aswk kwbang police rika, ani gari da buphaino hinwi lama lama borok security ma rika. Baidhyo wngwi ang domki rwma bai. Tini kwbangma ang phaiphuru bo bongni police wngkha tongo, wngkha CRPF rok. Takhurok, chini ha, o hano muitu narwkna nangnai. O ha, ha kwrwi khe chwng kun jaga bachiya. O ha, chwng chobao khainai kha. O choba khaimani ang nongno sawano. Tabuk ani boyos 70 laikha. Ang salsa o chini o Bisu babu bo sao norok wngkha di. Nwng je khe mano chini wngkha o, tamo hinai, Asrambari cycle misil ma phainai thangkha. Thangba Jei matro aswk twisa hatai kasa phuru khe muitu wng thangkha ang. Tongmaliya, pa. Aswk twisa hatai kakha, kaui chwng jogo nongkhorna phuru khe ang asamsa muitu wngkha ba. Oro ba ang domlainani kok se bwle, domlaiya jaga muitu wngkha. 120 jona sipai, chwng sat jona no kokmani. 1984 son. 120 jona ang muitu lungo bolokha, kohoi koloi khai ani ukulokni buphango guard riwi kokha. Jokhon darkani tupi uri bwkhai khamthaka, 120 jon sipai bago sake bago, bago sake bago, awar bwtang khalaima kugrika. Ang khai yang phikung mihim mihim naio. Hai aswk muitu lungsa, joto duruk duruk chobai khe nana nangkha phikung ini khub mihim mihim naikha. Aphuru domlaiyani karone tini swkai angbo kok sanani sujug makha. O rajani achaimani salrok ma palaikha. Yakhai ta aphuru kisa te phikung twi lai takai to aro no ses wng thana niya diba. A jaga no muitu wngwi ang khub wngkha. A dino bisu wngkha Pramod Nagar guri phuru. Ba atuk sise lama no. Takhurok. Bike o, o bike o tongo bai ta kwthangwi norokno kok thaini ban sanani ani joggo wngkha. Boni bagwi chwng Tripura hao jara tabuk sikla tongnairok raja khaisuk malangya, o raja busuk raja bai je khe bono o samungno norok yachagwi o samungno pairinani bagwi ang norok thani kobo. Ang to busuk kwthang tongno tongya siya. Boni bagwi ani bar bar kobomung hano uddar khaina nangnai, o Tripurani tribal jara muya chanai rokno mukto khainani bagwi norok jotto sikkito somaj, kormochari somaj, chhatro somaj, jotto thani ani kobongwi narwgwino o thaini kok samani oro mwthakha ebong o Maharajni jug jug romwi chwng o achaiman salo palaima thangtung. Aswkno kok hambai, jotono chubai. Chwng tabukno boni mwsamung yagulo chwng. Mwsamani yagulo no. Welcome to Borok Paramedical Institution and Technology. With the state-of-art facilities, we are here to improve the quality of paramedic education in this state. With courses like BSc MLT, BSc RIT, BPT, ANM Nursing, BBA Hospital Management, and BSc Optometry. Our institute is affiliated to Tripura University, a central university. We have experienced faculties, well-equipped labs, and brilliant infrastructure, along with hostel facilities and placement assistance. We promise to build the best paramedic career of our students. Borok Paramedical Institution welcomes you to shape your career with us. Borok Paramedical Institution and Technology.